Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus na. Cov no Xais los mus yuav tau ib tug nyuam nyuj kub zoo nkauj los. Leej twg yuav no los hu xov tooj nug kuv na, tus nyuam nyuj no yog ib tug nyuam nyuj kub zoo nkauj thiab tus nyuam nyuj caj dab dub na, kub zoo nkauj kawg nkaus. Yog leej twg nyiam no los xov tooj nug kuv tau na, tus nyuam nyuj no yim pwg los kuj zoo na, ho caj taw los kuj zoo, ho yim pwg los kuj zoo txhua txhua yam. Qhov kab hais tias laj dav 4 xyoos, 4 xyoos ntau ntawd na, yog 3 xyoos ntau 4 xyoos xwb na yom. Kub ntev npaum li no na cov phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Leej twg nyiam no los nug kuv na. Kuv tus xov tooj yog 030 ces 2820414 na. Ho tus npawb nev yog 020 ces 28865233 na. Leej twg nyiam tus nyuam nyuj liab no los hu nug kuv tau na. Tus no koj nyuam qhuav yuav kiag los txog tag kis no na. Kub zoo nkauj thiab dua yiag tiag tiag. Nej cov nyiam nyuj sib nraus, cov nyiam nyuj sib nraus los tiag yuav ces nug kuv na cov phooj ywg sawv daws. Kub zoo nkauj tiag tiag na. Pob tw los kuj zoo thiab, duav yim pug los kuj zoo thiab na. Kuv kab tias nyuam nyuj no yog nyuam nyuj Nplog na, xyov yog nyuam nyuj Hmoob li. Tab sis nyuj no zoo nkaus li yog, yuav tsum yog nyuj Hmoob los yog tsis yog nyuj Hmoob ces nyuj Nplog, qhov no ib qho ntag kub zoo nkauj kawg nkaus. Cov me phooj ywg sawv daws yog nej nyiam no los nug kuv tau na. Nej nyiam nug kuv tau kuv mam coj nej los saib na. Zoo nkauj tiag tiag. Tso tom tshav nrog maum xwb na. Tso tom tshav nrog maum xwb, yog hais tias yog kaw mas haj yam rog tshaj no. Tso tom tshav nrog maum xwb cov phooj ywg sawv daws. Zoo nkauj tiag tiag, yog leej twg nyiam no los nug kuv tau na. Kuv mam coj nej los saib na, ntawm no yog nyob rau peb lub zos, nyob rau peb lub zos Noom Ob na, nyob rau peb lub zos Noom Ob nyob rau moos Noom Hej na, nyob rau kheev Xeev Khuam na. Zoo nkauj tiag tiag, duav mas yiag txias xwb tus nyuj no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, leej twg nyiam no los nug kuv tau, kuv mam coj nej los saib tus nyuam nyuj no. Yim pug los kuj zoo ho, nyuam nyuj 3 xyoos ntau xwb na. Laj dav 3 xyoos rau yuav los txog 4 xyoos xwb na. Hnub nto nto nyuj no kub kuj los tau zoo nkauj thiab na cov phooj ywg sawv daws. Coj nej los saib li no na. Nej nyiam no los hu xov tooj nug kuv raws li qhov kuv qhia kuv tus xov tooj rau nej na cov phooj ywg sawv daws na. Kuv mam li ho coj nej los saib os cov phooj ywg sawv daws. Pob pliaj los kuj su thiab, nrov nrov kuj zoo kawg nkaus na. Pes tsawg no? No yog yuav ntawm nyuj Nplog los nyuj Hmoob ne no na? Tus no ntsia xim xoos zoo nkaus nyuj Hmoob xwb. Cov phooj ywg na, nej nyiam no los hu tooj nug. Zoo nkauj tiag tiag tus nyuam nyuj na. Coj nej los saib na, saib li no xwb, tshuav ib pab coob nyob puag tod. Pab coob coob nyob puag tod. Nej nyiam no hu xov tooj nug kuv, kuv mam coj nej los saib na cov phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Coj nej los saib li no xwb, muaj qhov tshiab kuv mam li thaij rau nej saib dua na cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na yom.